ccwal deg uxxam-is gar yemma-s d tmeṭṭut-is. Ma d-yaweḍ deg yiḍ s axxam, amek ad tt-ifru d ṛṛay-is. Nnehni-ya di tkuzint ala ttergigin leḥwal. Lili ur teqbil meskint, yeḍra-yas-id lmuḥal. Tsawel i gma-s Yanis, hni-yas yeg tifukal. Wa s-igerrez tiḥila, ad tt-yenfu ɣef zik lḥal. Yekker ccwal deg uxxam-is gar yemma-s d tmeṭṭut-is. Ma d-yaweḍ deg yiḍ s axxam, amek ad tt-ifru d ṛṛay-is. Ma d-yaweḍ deg yiḍ s axxam, amek ara yexdem i leɛmer-is. Tconnecté. Acu yilin azekka? Acu yilin? Acu yilin azekka? Cbiḍ Rebbi d lmatch n JSK waqila tiduɣalin di la 4. Ruḥ, lmatch JSK, acu nniḍen? Amarci di Bobigny, truḥ ad teqḍuḍ. Dagi d ravitaillement. Tfecaleḍ, teẓriḍ. Baba d acadeau. Cadeau. Ah. D l'anniversaire n jida, ad tt-yerḥem Rebbi, meskint temmut. Kul mazal-itt tili-s daɣ acadeau dagi, ad s-rnuɣ agaṭu, ad t-tegzem. Meskint, ad tt-yerḥem Rebbi. Temmut. Temmut, acḥal ayagi. Meskint. Ah oui. Safi, teẓriḍ acu yellan azekka? Azekka letnayen. Letnayen. Le 6. Temmut jida-k. Azekka l'anniversaire n mariage-nneɣ. C'est pas vrai, ne me dis pas. Tesɛiḍ la mémoire, la, nekk ttuɣ akk. Ça n'existe ara. Des fois tettuɣ, des fois tettuɣ même belli zewǧeɣ. Des fois. Safi. Eh? Azekka d ass yemma. Mamnek azekka d ass yemma? Yemma-k? Oui, yerna 13h. Ur d-tenniḍ ara. Si nniɣ-am-d, kemm kan ur k-srin ara mliḥ. Ad tṣubb di Marseille. Ad nesteṛḥ walakin. Ad tt-id-yawi Muḥend Umeqqran, ad tt-id-yawi ar dagi s axxam, ad tesɛeddi kra n wussan. Yaxi, teɛya si tmurt meskint. Ad ḥku yakk ayen yeḍran di tmurt, azemmur, ḥku akk ɣef lǧiran. Ah. Ccɣel ur tettabuni ara dagi d aya. Amek? Parce que gezmeɣ ccɣel. Ad d-tas yemma-k, merḥba yes. Azekka ad d-tas yemma-k, ad d-tas yemma, ad nexdem la fête. Voilà, swaswa kan, teɣli-d swaswa kan. Donc tura ad tekkreḍ, axi, ad truḥeḍ ad txedmeḍ ciṭṭaḥ n ccɣel, ad tḍummeḍ, ad tseyyqeḍ, yella wanda, ha? Tisist. Ad tconnecté. Yerbeḥ. Ha? Bedreɣ-am ccɣel, ha? Cfiɣ anda tqellqeḍ, ur ṣbeḥ ad theddreḍ weḥd-k. Oh. C'est normal ad tqellqeɣ yemma, ad d-leḥḥu si Lezzayer ar Marseille, si Marseille ar dagi ar ɣur-i, di lebḥer. Tura ma ilḥeq-d uḥbul-nni neɣ yeqqim, tin tekfa ddunit. Amek? Tura ad d-leḥqu, ttɛeṭṭil arma yemma attan ad d-leḥḥu. Daweḍ yemma-m ar yemma, yemma-m 5 minutes ad tt-id-tawi dagi. Ur tqelliq ara tura. Tqellqeɣ, c'est normal ad tqellqeɣ. Yemma. Ala d yemma, anef-as, anef-as kan d-teldi. Qqim din d yemma, ɛqleɣ s tebṭ-is. Meqqreɣ d yemma, ad tt-ndemmer. Nwerḍeɣ axxam a yemma, Allah ibarek. Ɛeslama-inek a mmi. Allah yesselmek. Yuɣ wara. Wallah, lḥemdu, tɛeṭṭleḍ di lbabur, ha? Dayen, han ula d aḍar n ubezyen. Wala, la, ur tuɣeḍ ara awal-iw. Nniɣ-am ad m-xellṣeɣ abiyi di l'avion, ad d-truḥeḍ, tili ssaɛa, ssaɛa d nnefṣ, aql-ikem dagi. Dayen a mmi, bɣiɣ ara k-sxeṣreɣ idrimen dayen-nni. Dayen, aql-i wwḍeɣ-d. Kem-yuɣ wara yi? Yuɣ wara, lḥemdullah, i kemmini? Ça va. Tettqis yakk tɛenti. Tuxeṣṣar-ak. Ad txeddem la taille a yemma. La a mmi d ixsi. Attan di le sport, di la salle ad txeddem le sport. Bon, ciṭ n lqut. Anda pa ad buraq cwiṭ. Ay, ciṭ n zzit. Sseɛyaḍ akk iman-im. Azemmur. Ati. Ad ncedda fi ma neɣ ad nečč. Allah ibarek. Ayaziḍ n tmurt. Nexdem ciṭ n lubyan mlayun. N tmurt wagi? Ani. Ati. Timellalin Muḥ Uberquq, cfiḍ-asent? Oh, ma cfiɣ-as, bien sûr, cfiɣ-as. Zik n daɣ d amecṭuḥ, ttakreɣ-as leḥlawat daxel tḥanut. Kemmini heggi-d iman-im, ad tnitwayeḍ ayaziḍ-agi. Acḥal n wussan i ad teqqimeḍ ayi? Ayen? Sexsax-k-id kan, nebɣa ad teqqim i twanes. Ad teqqim, ad teqqim aggur, sin, tlata, rebɛa, ad teqqim acḥal i s-yehwa. Acḥal? Ihi d déménagement. Xaṭi, wagi d l'aménagement. Déjà, ruḥ seww-as-d lqahwa, ad nurfed akk lqeḍyan-agi. Akker. Tagi d yemma-m i d-iruḥen, kker, kker. Teɛqleḍ ara sṭebṭeb n yemma-m, nɛam. Meqqar d yemma tusa-d. Azzel. Ǧǧant-k tlawin, ha? Nettat akked yemma-s. Ha, tewweḍ-d nnif-ik. Ass-agi l'anniversaire-nneɣ, n lmaryaj-nneɣ, asmi nezweǧ, tewweḍ-d l'anniversaire-ines, truḥ teɛreḍ-iyi-d. Tagi mi s-nniɣ ad d-truḥ yemma. Alama yemma. Ad k-isellem Ṛebbi a mmi. Awal tsalameḍ. Ah, xas kkes-it deg yimi-m dɣa wawal-agi. Sefreḥ ul-im, tesɛiḍ mmi-m. Ǧeɛli nettat umi t-id-nniɣ. Qqim, qqim a yemma, bismillah. Nniɣ-ak, yemma-s, yelli-s, terna-d daɣen gma-s s tbalizt. Acu uqeṣṣaf-ayi-nni, lfamilya kexsi? Ad kem-ihdu Ṛebbi. Ɛeslama, mreḥba yes-m. Kemm tusiḍ-d s axxam n mmi-m, nekk usiɣ-d s axxam n yelli. Lḥedd-nneɣ d ṭṭabla-nni. As tusa-d ad teqqim, tusa-d ad teqqim. Ad tesɛeddi les vacances, tebɣa ad tečč. Ad teqqim ad taf iman-is, yemma-k teǧǧa-tt di tmurt terwa lḥif. Yelha, yemma-s teqqim, nekkni fiḥel. Terna tewwi-d lqecc-is ad tkampi dagi ar ɣur-i. Ẓriɣ d nekkini ɛyiɣ deg-s. Mzeyya tewwiḍ-iyi-d yeɛni s meqqar ad yi-iɛawen. Ah, mačči d annect-nneɣ a yemma, acu terwiḍ lḥif-agi. Qqim dagi, aql-ikem ad teqqimeḍ ɣer mmi-m, atan. Qqim. Ẓriɣ. Efk-iyi yumayen ad tenfuɣ. Acu ay tettmuqul? Ha? Nekk ad qqleɣ ɣer uquqel-nni-inem? Tɣileḍ nekkini sehleɣ. Attention, attention, attention. Ihi nekkini d-icebbuḥ-d, nekkini d tabaḥant d tamelḥant. C'est fini, zi. Un séquence, un plan, un prise deux. Déjà, ǧu kan, ǧu kan. Ula d l'anniversaire-inu neɣ inem? Dewleɣ ara deg-s nekkini. Le jour anda sebbleɣ temẓi. Yid-m kemmini. Oui, oui. Ahi, déménagement. مسمينها على l'aménagement. Sani truḥ? Sani truḥ? Hadi tixet tmesxir. Xaṭi nɛaw si. Acu?